Bɔ shee ka a bɔri ma? Ni daa maani shili duu ka a kpɛna la, n daa mi ni a suhu be ma, di zuɣu kisim ma. Ayi. A bi kisi ma, ni tum maŋ tuuta. Di bi nya ma. Kaidilan nyɛla wundabili o mali soli ni o yuli nina din nɛ ni n piigi o zonima to amaa o lee ka yiko ni o baŋ o zonim ni ŋun suhu ni ne napɔŋ n nobindi zaŋ ti nyahi mɔri. Kamani paɣaba, yurilim nyɛla soli zaŋ ti ba ka bɛ mali li bɔri buni, ka dabba mi, yurilim nyɛ yɛltɔɣa shɛli bɛ ni zaŋ bari n-yihiri bɛ shɛɣu, amaa binshɛɣu din nyɛ yurilim maŋmaŋ maa, di kani. A bi deei yurilim tabili ka boli chɛ ka a mali paɣa. Ti yi niŋ Hassan mini Hussein yuŋ ŋɔ, ka a kpe Mawuda sani, ka m mi kpe Bashasha sani. A sa kpe o paɣa sani bee a sa bi kpe paɣa sani? N yi sa kpe o paɣa sani, tɔ amaa. You are under arrest. Salinima, tihi ni mɔri, dunia yɛlli kam ti tabili Kadilan. Bɛ zaa baŋya ni Kadilan kpe yɛlli ni. Wula ka o niŋ kpe yɛla ŋɔ ni? Ka wula ka o yɛn niŋ yi dini? Yafa. CID n-nyɛ ma, ka n yi police headquarters na. Tanima n-vihiri CID, CID ka yi mali Samakusi paɣa yɛltɔɣa n-zaŋ na ni ti neei ma. A nya ma ŋuna din ku kpe hal ni zuŋɔ, man bi lan yɛri ti yɛtɔɣa yini ŋɔ, shee mɔɣili baŋga shee ha kaman chaŋ ti diri fiya. Mamaŋ kpaŋ maŋ yɛla din be n suhu ni, man bi be ka n nyini. A sɔɣiri yuunda m paɣa zaɣim maa, a mi lan bi mi la di yɛla. M mi la din tuhi ni din bi tuhi. N ku saɣi niŋ lala dahin shɛli kam. Kaidilan 1 and 2. You know all the bad things I do before, why you still know better?